Ашьхарахь аныҟәара, акультуратә ҭынхақәа ралкаареи ашәҟәы рҭагалареи 10 шықәса рышьҭахь раԥхьаӡа акәны имҩаԥган. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа иҳәеит, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатә акультуратә ҭынха ахьчараҿы акыр шаҵанакуа. Аекспедициа ахаҭарнакцәа Хьымса ашьхаҿы рыҟазаара иалагӡаны ирбаз ираҳаз рацәоуп. Министерство культуры занимается фиксацией и описанием визуальным и геолокацией. А дальше мы надеемся, когда закончится проект, мы тоже будем давать свои какие-то резюме. И в качестве резюме я уже вижу, что необходимы планомерные археологические исследования хотя бы на одном из комплексов. Но пока мы все не изучили, трудно сказать, на каком именно, то есть на всех явно невозможно будет. Хотя бы на одном из комплексов, чтобы дополнить нашу визуальную информацию вот данными, которые дают уже археологические исследования. Аекспедициа иалахәыз ирҳәон ирбаз гәахәарыла ишрыдыркылаз. Аус здуулаша рацәоуп, уи ҳара ҳҭоурых ауп, рҳәон дара. Еиуеиԥшым аҭыԥқәа аҟны изжхьеит, Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥқәа аҟны, ашьхақәа аҟны сныҟәахьеит, сахьымныҟәацгьы аҟан, зегь иахьӡахьоу ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, Хьымса ашьхаҿы сымцацызт, цәгьа исгәаԥхеит, ииашаны уи аҵангәарақәа ҳәа шәзышьҭоу ажәытәтәи уи еимакуп, нас, анаукаҿы, аамҭас изҵазкуеи, нас зхы иазырхәоз ауаа зусҭцәадаз, иаҳҳәап, шьоукы ирҳәауеит уи ашьха ихалауаз ахьшьцәа иахьгылаз аҭыԥ ауп ҳәа, еиҳа еиԥшуп аҭыԥ. Иҟоуп даҽа шьоукы иҵегь ижәытәӡаны, аҳауа даҽакала ианыҟаз, ахьҭа иаҳа ашоура иахьа агаҿа ишыҟоу еиԥш иҟаны ауаа нхозгьы ҟалон ҳәа изҳәақәогьы ыҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа рҿы ажәытәӡатәи ааҭгыларҭақәа ҳәа захьӡу апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥыргараны иҟоуп знеира мариам ашьха ҭыԥқәа рҿы хә-експедициак. Уи хықәкыс иамоуп ажәытәӡатәи ауаа рааҭгыларақәа реилкаара ҳәа ҳакультуратә ҭынха иадҳәалоу аобиектқәа рыҭҵаареи. Ишьхатәылоу Аԥсны афонд аиҳабы Ҭенгиз Ҭарба иҳәеит, Аԥсны ашьхақәа акырынтә дышырҭаахьоу, аха уи аекспедициа иара изы даҽа ҟазшьак шаанахәаз атәы. Я для себя совершенно по-новому узнал горную Абхазию. Это очень интересно. И опять-таки вот те комплексы, которые вы показывали, курганы или святилища, ну, когда мне показали и объяснили, конечно, я всё понял. Но до этого я бы прошёл бы мимо этого святилища, этих камней, выложенных по кругу, там, или этого кургана. Ну, безумно интересно, и мне кажется очень важным познавать эту часть Абхазии и понимать, что есть огромный мир, который является неотъемлемой частью нашей самоидентичности. Аҭоурых-культуратә ҭынхақәа ирыҵаркуа аобиектқәа аинвентаризациа рзуразы ари раԥхьатәи проектуп. Ашьхатәыла иахьаҵанакуа аекспедициа алахәылацәа русура анхдыркәшалак ашьҭахь ргәы иҭоуп акиносахьа аԥҵара, иара убасгьы ашәҟәы аҭыжьра. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.